Mwancho tukuchakira ase bunge ya Kitutu cha Chenot abo ase familia yemo ase nseme ibanyora ogosirwa abo magega yaba Samaria baya gokonye familia iyo asumonto yo mamenyete nabana gwetania batano ase kinyoro ekemo imeamarani abo ase anyora ebintu abyo wekonya litukeriga lia Happy Father's Day oroboti oru ase nchira yobokirano ase twachirega ase kinyoreke ya itongo ya kabere kolonche nyombeye twagachire tumusubati olebe kasabron kurwa umotyenyo yo gatano gocha buna twanste process yo kwagache nyomba tabwate nyomba buna mwaro cha CTV ya gatembe documentary yo motyenyo gatano tugacha tugakonya musubati nyomba yarenga tugatagora tuganso musingi tukamubekire nyomba pono baka buna twachire gwanda over twamoleteire bintago tumeka nyomba twamoleteire birogo emesa meito na some beddings na nderende na tete na tete no bukombe twaletire bintebyo achakira obugima na abana baye banyale komenya sagi yabona munere season yembura mbatwirwa na inde itali arayo katwareta ono mongino yo bunarega tabwate nyomba ya kibara twarora na inde bono ngambuya tomuchakire nyomba ya kibara na kulenda masingira abantu baminto obutaka munesa abantu baito nigobore kirase lakini munekero to kurigereri gocha seito gaiga obutaka obwabere bogosumbwa abantu mono turu kuro mweshimiwa Joshua Makorinya renchi otemire goswana na sana kokonya ji family eji chire chinke na bokonyoranga nonye muna bono musubati oyo iga umweshimiwa chitekoroseri nyomba tari kunyara kwenyara na ande talinga gose niga igokanya rega korosi nkorosi ali pakaga ali monyero na gitwali gosaba abantu baminto omonteka muno yo bwate vision yengiya yo konya abantu baito na into tigatonyare to kumubwatesia elinda abantu baito tokoreki tonyare to gokonyaka na ande tonyare to kurusi